Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah bahan-bahan untuk membuat jamu atau ya bisa dikatakan obat, tapi dari herbal. Untuk obat batuk, jamu batuk yang terdiri dari daun salam, kunyit, jeruk nipis, jahe, sereh, ada serehnya, kencur, ada bawang putih, bawang merah. Nah, ini semua nanti kita iris tipis-tipis, atau kalau mau lebih istilahnya lebih banyak sarinya yang keluar, kita geprek-geprek atau kita ulek di atas lemper, orang Jawa bilang layah, atau kita ulek yang untuk ngulek bumbu itu. Nah, setelah itu nanti kita rebus dengan air, kira-kira airnya sebanyak 7-9 gelas. Ini daun salam, ini kunyit, daun sereh, jeruk nipis, terus ini jahe, kencur, bawang merah, bawang putih, jeruk nipis. Itu mari kita mulai dengan mengiris-iris atau mengulek-ulek. Untuk sementara saya matikan videonya. Oh ya, sebentar. Ini nanti yang jamu yang akan saya bikin ini nanti yang segelas atau 2 gelas nanti saya akan berikan kepada Ibu Yati Pesek untuk jamu batuk, karena hari ini katanya Bu Yati Pesek sedang batuk, sudah kurang lebih 4 bulan katanya batuk belum sembuh-sembuh. Nah, ini nanti saya akan membuat jamu, saya mau hantarkan ke rumah Bu Yati Pesek supaya nanti diminum sama Bu Yati Pesek. Saya berharap semoga Bu Yati Pesek segera sembuh dari batuknya dan jodoh obatnya. Jamu ini bisa menjadi lantaran atau perantara supaya agar batuknya Bu Yati Pesek diberi kesembuhan oleh Allah dengan perantara jamu ini. Insya Allah, Allahumma amin. Semoga Allah meridhoi dan mengabulkan doa saya dan doa Bu Yati Pesek, dan semoga Bu Yati Pesek tidak batuk lagi, dan semoga diberi kesembuhan, diberi kesehatan, dijauhkan dari segala penyakit, diangkat semua penyakitnya, selalu diberi kesehatan walafiat, sehat walafiat, dan diberi umur panjang, berkah, istiqomah dalam beribadah, dan bermanfaat di dunia wal akhirah, dan semoga mempunyai anak cucu yang soleh-solehah. Allahumma amin. Terima kasih. Wassalamualaikum.